þá ætlaði ég að fjalla aðeins um það þetta það sem ég kalla yfirhlaða föll eða overload sagt, og það við getum sagt að mörg föll með sama nafni og hérna en öðruvísi færibreytulista og það fjallaði þetta líka í kafla 4 Ég var að gera svona fallaðan. Fall minnsta hefur það vantilega heitið. Hvað af hverju kemur? Hvað var nú? Æ, ég gerði það bara aftur. Sérst, ef við byrjum aftur á því að gera bara main forritið, spáði, sérst, ég ætla að búa til hérna einhverjar, ég ætla að búa til þrjár tölur, ég ætla bara hérna að gera það svolítið eða svona hard, T1, T2, T3, býti til þrjár breytur í einu og svo ætla ég að segja cout, sláðu, inn, tvær, tölur og svo ætla ég að sé inn T1 og við getum lesið tvær tölur í einu svona ég ætla bara að spara mér skriftir og lesa þá báða tölunar og svo ætla ég að segja hérna bara sé át sem þetta minnsta talan ég ætla að segja minnsta þó að sé bara tvær að ég ætla að gera á eftir með þremur Svo ætla ég kallað eitthvað fall sem að skýlar minnstu tölunni, kallað það bara minnsta. Og sem þetta inn í þetta fall ætla ég setið þessar tvær tölur, T1 og T2, allt og sumt. Þetta náttúrulega mjög óþarf að gera svona fall, en nú erum við líka að skýra einhver prinsip, þannig að fallið sjálft virkni fall sem er ekki það sem er eftir, heldur að skýra prinsipið. Sem sagt, hér er komið fall sem heitir minnsta og það á bara að skýla tilbaka einhver tölu, indikar tölu, sem er minni talan af þessum tveimur. Og þetta alltaf sumt sem að mainforritið gerir nú síðan ætla ég þá að útfæra þetta fall nú þetta fall, hvað það skýlar integer tölu og heitir minnsta og það tekur inn tvær tölur einhvern veginn svona og þetta væri þá yfirlýsingar hluti fallsins og síðan ætla ég útfæra fallið og opna fallið og svo ætla ég bara að segja hérna if eitthvað T1 er minni en T2 og þá segja ég bara return T1 eða ekki nú ef hún returnar ekki T1 þá ætla ég að returna T2 þannig ég segja return T2 Ok, þannig að þá þetta kannski flókin leið til þess að finna hvort talan minni og skrifa þá töl út. Þess að við erum komið með eitt fall sem heitir minnsta og tökur tvær integer færibreytur. Ok, ég ætla að prófa hvort það ég sé nú búin að gera eitthvað bull. Sláðum tvær tölur, 4, 5, minnsta talan 4, ok. Sett, síðan það sem við ætlum að hnykkja á, að það er það að ég gæti haft mörg föll með sama nafni en öðruvísi færibreytur lista. Með öðrum orðum, ég geti til dæmis átt annað fall sem heiti minnsta og tekur henni þrjár integer færibreytur. Og þannig, ef ég myndi nú breyta main forritinu núna, þannig ég ætla að segja, ég ætla að lesa inn T2 og T3, og svo ætla að segja minnsta talan og þá ætla ég að velja af þessum minnsta talan af þessum þremur, hún har skrifað minnsta talan af þessum þremur. Og þá ætla ég að búa til eitthvað nýtt fall sem þá með heiti sama nafni en hefur fleiri færibreytur. Þetta eru þá tvö föll, tvö ólík föll og sem sagt þegar að er verið að nota þessi tvö föll eða þegar að kalla þið núna á þetta fall minnsta
þá tekkar hún á. Hvað verið að, hvernig verið að kalla þetta fall? Hér verið að kalla þetta fall sem með þremur færibreytum. Þá myndum velja fallið sem með þremur færibreytum hér. Þannig að, já. Já, þær eru núna allar afsumum tegund. En það, ha? Já, sem sagt, og það sem sem sagt, það, þegar hún að spá í hvaða falli notað, að þá notar hún eitthvað sem kallað signatúr fallsins eða undirskrift fallsins. Og undirskrift fallsins í rauninni nafni á fallinu og færibreytulistin og það skiptir máli sem sagt, í færibreytulistanum bæði fjöldi færibreytnana og tægið líka. Þannig að ef ég væri með til dæmis eitthvað fall sem hétti minnsta á tægin ja tvo karaktera til dæmis og við ætlum að finna hvor karakterin minni ef að það hefur einhverja merkingu að þá hérna þá gætum við gert það líka. En í þessu tilfelli þá erum við bara tekka á þessum þremur tölum. Ég sé að tíminn búinn. Í lagi að klára þetta cirka 2 mínútur eftir. Hérna, þannig að ég ætla þá núna að fara og hérna útfæra þetta hér fall. Og opna það. Og hér getum við sagt þá eitthvað svona, já, ég ætla bara hérna að kópera þetta. Sem sagt, if T1 minnen, og nú getum ég bara kallað minnsta T2,T3 svona sagt, hér segi ég bara, hér kalla ég að falli fyrir T2 og T3, færi þá vantarlega minni töluna þeim tveimur, þá er ég að kalla á hitt fallið, og svo segir hann að ég ef að T1 minni talan af þessum tveimur þá ætla ég vantarlega að returna T1 nú annars ef að það ekki minna, þá var við annarkvort að returna T2 eða T3 og þá geti returnaði það ekki minnsta sem sagt T2, T3 svona og þá var ég og það sem þetta aðalega sem við erum að hnykkja á hér kalla ég á minnsta með tveimur færibreytum, þá kalla nú þetta fall hér líka, þá kalla hann aftur á þetta fall hérna þetta myndi þá væntalega returna þá tölu sem minnsta þessum þremur tölum En aftur á móti hérna uppi þegar ég kalla á fallið þá ég kalla minnsta með þremur tölum og þá keyrir hún þetta fall hér sem er hér. En við getum svo að prófa þetta að lokum og þá til dæmis ef ég og það stendur hún einnig að slá þeim tvær tölur þetta standið þrjár tölur, 5, 8, 3 segi og þá sem minnsta talan að 3 og endalega mynda virka fyrir önnur. En sem sagt, við getum haft sama nafn á falli, öðruvísi færibreytulista og þá er þetta bara tvöföll og hún finnur hvað á að nota eftir hvernig köllum á það.